Ay, papasukamod pa ako. Duroy lang nga. Tuloy na nga panahon. Maupay pala ko din ni Rama di Rowena. Silat kalakat. Nanngarigo na liwat. Baaman. Madi. Inaano ka ba? Sige mo daw nga da. Hara, ginulugtugan gapiya pastilan. Kita natin postura. Bakit gintutok ko nga manok ko? Naduli ka lang nga pawari-wari na niya na bugas. Hari, madi kayang paprihasit aton ginaabat na kakurian. Kita ano lugod adi. Ano ba ito? Hirama di Rowena. Kakulot. Nangarigo. Adi naliwat ka na umay bago nalat na post. Totoo na natin kawanan nga lagas kapastilang ginuyod. Eh, puros na lang kita adat mo po nagkikinarigo. Mahanang-hanang nalat at mga baho. Kaya mag-inano, makita nga itong warin natin igagalgal nga sa lamoy. Kay para ganman baga may naton igparayaw ha aton mga Facebook nga. Ay, madi kaya nga ni Nanay Tapia. Waray nagpaperdi. Sumibakag. Yap nga mga kadagatan. Uy, Nanay Tapia, di laharo mamay kung kumatukat dagat, kinanglamay na ginlala. Mabis ka niyan na wala kipara natin bugas. Kaya ito naton nga dudo. Kisa naman nga nila kita. Kita ano lagi natubang nila kita din. Puro sa mga kasagingan, kakahuyan ni taton kaatubang. Kinahanggan man natin sinisir nga vitamin C. Vitamin C. Kaya nakita niya na uwat Nanay Tapia nga pangaribo. Halogit kilo talo yung. Ano, mapasahay ka pa nga to dagat. Pag kinarigo nga ito kay pagkakagirong ka permanente, kita ada uho. Madaw, pangarigo kita madikayang. Ori, Nanay Tapia, naduri ka lang nga. Bakit ka mam niya nagkukuri kita? Pag-agi pala ni Parihulyo yan na may daradara nga. Kuandong nun nga linglitsyon. Ano kayo nga tunod na tuhirat dagat? Tignan maglilinang mo ilangin na luwat ito na. Ada kay ano pa maplanuhong kay mga pawari-wari kita yan na naduri ka man liwat ta. Pamiling kita nga igsisibakag na ito datong kititinagno kung nala kita rin pag-inukoy. Ano man pangarigo kita? Ada, ano mataplano? Ano kayo mag-aamot kita kay kita? Akinahanglan gihap, pamada natin iparayaw ang akitaw! Himadi kaya nga ni Nanay Tapia waray liwat nagpaunsi. Ano kayo madigap nila? Baga igin papakita ha, Facebook. Kay baga amo lang iting baga puro parayot pagkatunimot dagat ta. Haroy kay saring pamansan upaman kita matikad to. Kung Kay di ano na man nga plano? Ano man nga plano nga ni? amo nga ni pangarigo kita. Tapos mag-aamot kita. Mag-aamot ito nga hoan baga amo tong problema hon nga niya. Nabis nga naugtok ako yan nati paralitit bugas. Nga tanan nga mga butang, nga tanan nga problema. Natatanan na litong hingkuwan. Sige na, pagplano nga kita madikayang, kinahanglan madayong kita. Ada naman aton hindara or ano? Mag-aamot kita at aton kuan, papaliton nga mga sura. Tala sige. Ay, kuanit akon. Inin, spaghetti. Spaghetti. Uy, ako spaghetti na ni Tapia kay barato la. Lagi mo nalat salad, madikayang. Hindi ka iton. Dami ito lang mga gatas, ipagpipinan mutang. Halay mo nalat spaghetti, ako nit pansit. Pansit? O ako ng pansit, mas buro barato. Mo, adong yung babae. Oo, tanla, magic sarap, tas ininatay. Kaya ako nauna, mo nalat kuan, may ayuan yung madikayang. Kaya andito mga post, nira, madirowin, ako daw. May na nga ito sinisaring nga salad. May na sinisaring nga mango float. Ayaw nga ni kita itong pagtundog, hay kay mga salapian. Ito magan simple lang. Ang importante, mabubusog kita't lamon. Sa bagay, ano kay magpipinagarbuhong kita tapos pagka kinabuhasan, wala na't panganga Ano kaya mo na nga ni? Ay kay sugad na laini madikayang. Ano naman liwat ito? Apay na naman ito na makaamot ako. Marang man sinisang nga, bring and share. Bring, uy, mutut ayun na ako anakan hadto nga panahon. Ba daw? May hindara! Tala, sige, mas mapit mahindara kay waray lugi. Aba daw, oo. Ba daw? Nga kung ano ta aton dara, amulat aton baga pagtatarangkaan. Tala, sige daw. Ano't imo dadadon? Huy, kinahanglan nito basta nag-outing nga ni may sinisaring nga something very important. Ito mga importante nga bisan hino nga ato nga nagtikad to hit outing inin Macau nito niya. Uy, may idea na ako. Uy, may idea na ako. Oh, sige, Uy, sige, sige. sila- Uy, magdadaraga pa kito na upaya la. Huy, Ba daw? something dot it mo. Ako liwat, ako baga nauna ang something very hard. Ay, agi daw, something Oh. very... Daw, matig-ahay. Agi daw, oo, agi daw. May na kumaaram nga something very hard na agi daw, marasa-rasahan. Matignos. Adi pa, kinahanglan, baga may sinisiring na to nga something that is very soft. Baga mahukumok. Mamukumok. Uy, may dagap ako. Mm. Di pa may dako panahon sa nala. Ano?
something very sweet na kinahanglan pag ato kahit outing. Madaling ko kuting-kuting mo nga matamis nga makakuto di mo tiil. Dessert itong tawag Guys, Malikaya. ito nga nga tatanggal kayo mo mga singkadol. Ang ginawa na ano man. Ano man, Kuan na, ininbaga sinisirin nga, eksakto na taton mga pamahong-pahong. plakado na. Oo, something very kuan. Ano to? Something very important, something very hard. something very soft, Ngunit and something very sweet. Ay, daw. Uy, ano pa matatong Ay, ginihinulat? magandam na ako. Ayaw ko gihap. Dadadungkot akon anak ka. Ayaw naman kang ngalimutan atong kitsabutan nga mga pagkaon, ha? Ayaw ka baraka kay man ngungutang anak ka naman ni Norma. Ako gihap kay baga mag-aariga mo na ako. Ay, makali na ako hudo. Makali na ako gihap. Alas 3 na liwat ta. A few moments later. Akalas ka man liwat na apit mong pagmabungkuan nga nuwang ka. Di ba Malikayang mas mo pedot ura mismo ginsasabutan kay nadadayon din atong swimming. Ay, nasaba nga da. Ano man, andam na timo kita ako nuho. Bit-bit ko na. Ada Malikayang ako pa kurot imo kompletos ricados. Bali man para sa imo nga mahilig na teres. Hoy, kakano pag nagpinaniris, maul ka na ba pa sa yung mga bisang No, hagtapos sas! Madawil itim baba. Ano tong siyahan? Something very important. Super important din nga akong dara Malikayang. Ikaw. Daradara ko na ho, ginabrahan ko na nga ni. Hala, pagkita natin maya pa ko tulo. Usa, duha, tulo. Kanon. Kanon. Kanon gapiton. Kay kanon na nakarin ako nung nauna. Dapat nagsura ka na, laki nagdaraking kanon. Di ba very important ini nga tanan? Nakaon. Kay kanon. Ano la kita hiton, mag-aaway la kita. Hala, Warta na mahihimo. ato di kaduhan naton nga sa Something very hard na akong dara. Bada kay paborito ko nga pamati ko. Waray ka pa yung makatilaw. Nga Daw something pa'y very payag hard. na kay. Daw, magdudulong kita. Usa, duha, tulo. Naman. Ngayon, At yung dara. saging uskasipi. Kay saging pa na kayo naguna-una. Dapat iba ni mo gindadara diri saging kay maalam ka na nga damot saging habaya, abalay. Kaya lang man ako masubad para sa imo. Eses, ikaw pa. Nala ito na itong sunod. Something very kuan mahumok ka. Sap. Ora-ora, gadman pamati ko gadman ini. Hingka na mo paghumok ang mga pagkaon. Di na gadman na kita magkakaparihas. Masumo ka man nga kaupod. Andam ka na. Andam na kanina pa. Usa, duha, tulo. Ngayon ang kay kamuti man ini naliwat. Kay kamo, tigyap. Okay. Masumo lala. Di kat palit ta. Ang merkado. Matabo. Kanina. Inin nga nuwang. Ano to na itong last? Something very sweet ta. Ini gadman. Ngahaw. Pay payagulla. Hinta na mo damuhanit mga magtamis ng mga pagkaon nga nakalibutan. Ay, pag sige magkakaparehas, sagap kita dyan na. Very sweet iton. Very sweet inin. Amo giniing kabit kabataan. Ano tari kay pagtutuba kung magkinaong ka, adi. Pay payagulla. Dago din nga. Kuan nga ni tapi ha. Magkaparis pa nga ni kita. Mag-aaway kita. Sige na, something very sweet in 3, 2, 1. Pa! Anong kalamay? Yung kalaiton. Kalamay, giyap, adi. Paris na lot kita. Ari, hindi ka warin klaro nga aton baga. Outing. Wari ka klaro nga kaupod. Warin klaro di mo uto kay masubad ka. Hoy, ako pa. Badaw, ablong unta nga haw ikaw. Kay pamuto lagi tayo nga ni. Wari ka klaro. Ay, kitang pagkinaturon. Bahala ka dida. Babayaan tayo kung nakakilot makarigo ako do. Pare, kung ato kay pagkakagiron ka. Ato lang tambabon.